get the point, take a step forward. Sasa kuna vitu hapa ambavyo ni 10 naenda kuvisoma. There is 10 points here. I want everybody to have it. Ikiwezekana uendelee kuzisoma katika nyumba yako ama familia yako. The 10 golden secrets in marriage. The 10 golden secrets in marriage. You must know that there is no free love. You must know that there is no free love. 1. Everyone you marry, he or she has a weakness. Everyone you marry. Anda wansipi, wana chipo ntitingo chiko kwa nangariko chiko kolera. Echikomi, entangani, onde buensi, mwako nyoma na nera. Omosacho mokungo yegota gete, omokungo yomosacho yegota gete, manyanga nabuate aga kasoro kaya gakeigo, gotora manyaga kasoro akaiga no gokogokia kogogeti para. Muna bona gara rokero mokungo ata getabarire. Abasacha banene mwara tokwani abaiga bamwamu, mogo totiga igo na inwe. Tokwa namba saiga tinga madam na akora rembi yore kwa ngarende promotion nego nanche kwa akora gento kieke. Nanche kwa ndore. Wana kero mokungo ata getanyu antatara abarire. Kero mokungo ata gete yakama guta akora gento kieke. Bwe yakama guta on ebinto gete bwoncho ke kara korbuoye gago ikachituke kareri akora gento kieke. E kareri ya buso kire ya abana banyasa. Baka yekire bono abange ni bobo bwata aramo bosi igo koronga ne roanga gotari roanga na senge nchata getoko na kweya kakira maguta gocha abana baminto. Bono ekeroko nyomo mukungu ndo bense ko nyomo gose musacho ndo bense ogokoira manyanga na bwata kasoro kaye ekeroko chiko kamanyaga kasoro aka omore mereri egeko gero inero yo. Amina. Number 2, everyone you marry, he or she has a dark history. Everyone you marry, he or she has a dark history. Onde bwense oyoko nyoma. Oyo moko nyoma na komo manyanga kurmaiga yaye na bwato bobisigete. Abakungu na baranya gerega igako gokira kinyo mogongo gayeta akora gento kieke. Ayeta kara ekarogo chago ikonyara mogongo ritoya ore mereri egeko garani gori ngo bistango ko bisiore para akora kinga maigare na kwa nganjire ni yeta mogo ni yeta mogongo abana banyasaya. Ndo igwanene lakini abana nana bakungu nye gwachire gwaikire chinga kigoko nyara tingo musetari buje gatari ko kotabya tinga bokango. Aya bana kanya kamanyanga na babi ikeire igo. Amina. Ndo igwanene lakini igogo kanya katari gochaka kona kwarasa kero mondo. Byamana musaja. Amen. Tari gochaka kona kwarasa kero mondo sogweta igota ito kwarasa kero mondo ngomanyete ndo cheto korara muno mokungu aye. Na kie kitu atebe gya kabrega goteba everyone you marry he or she has a dark history. Monto na bwa ataka bobisigete. Number 3, every marriage has its own challenges. Kere nyomo nebwata matemu aye nebwate mechando yaye naboko nyoraye ne gari okorera mogore onyoro yore moinoga igere gata gete nonye ne rirogo ryo motembe akoboro ngo rusino nonye ne rirogo nsugumere gento kiege nsugumere chinsi agaba nabanyasaya. Amina. Bwana to nyora ngani go mubwata mari mwana bana bakungu moko na gotonga ntarariga igentu abasacha bwana mwatonga ntarariga bwana igwa kanye kana ndaro roba umanyenga sikire nyoma ne bwata rite muri aje riryo kwaraso yigoro ryo bakongu bwao moinoga gana era na bwato bwaya abana banyasaya tore mereri toteme kugiterana na inde tugitera abasacha baito. Amina. Abarera abasacha mbatika kona bakungu mbatika kona kugamba abasacha mona abasacha bakari gotugamba tako na kobeko mukungu embereri munoko na koereza na amanyama ama na kibono ndatebe amanyama no wale akembete abaletera bakwereza igo kwanyara bamwetire magago bakomotebi na rocho mate choni ngenja kugamba teringia omugako aboko nyamusigete sana lakini nabona rocho bakanga korra mabera mami pole remereri yaye bwatebesi gendo gorabane skari tikandara minyoka nkonyorunde abatari ko minyokare ngo tatiga igo rara gokuniri base itori gocha komoira neri go ikochonye mwakane in other way round. Ndo wane na bana banyasa bakungu abatako na kogakere sota yabande ngo kumyora sota yungo ikore soko yakan igabana kere nyomo ne bwatari temuri yaye amangana ina bwate bibungo goika lakini bwana tindiko na kubisomeka kwa ramwari ngoro na bisomete. Number 4, every marriage has a different level of success. Every marriage has a different level of success. Kere nyomo ni gebwate tabauti yaye yogokina abana banyasana muna bana gaba kungu abayiga mutabwati kende nkokorore konde megondo yabasacha abayiga baritayire kwamana kogenda roga aritayite gaire tamano munu tabwati omana gona gogokenga niko chise cha mate se cha yako matore cha yoka agwaka ne chikiro chiri kwa matorera. Amina. Amen.
manyanga tari ngabano gago kogokia senge nchabwate chaelia echine chinga kichiaye ne miaka yaye chinga kichiaongo kwa rechile gento kiege. Wakati wako utafika, wakati wako wa mibaraka utafika. Kwa hivyo usishughulike sana kwa vile ati familia zingine zimebarikiwa. Number 5, to marry is to declare war. To marry, if you are married with a man, if a man, you have your wife, or you have married her, remember that it is a war. Ejabana nesegi wakara gento kieke kware kiresegi kabana nanyana abaise kemura to basako kokanga gosengo takobwata ni wone nyang ogo ke gosenga nga Brian iganya Kirinto ni okona komarangeri kili sasa kili kili. Remember that it is a war you need now. Manyanga nesegi wakara gento kieke kware kire nko ikore se kiri agocha gocha nyomba sasa bachiabo tuko kiri no bachago kore gento kieke omanyanga ekara kwa nyoma ekara ko nyoma na kiri oinyorenga esegi na karta gento kiege nesegi kware ka bana banyasaya abasacha go kwanyara kware nto mokungu oyoga manyanga nesegi kware ka mokungu kwareta by the way abakungu ngo akibare na bako nyoro mokungu akonyoma kwara ngataro chikene ngareta na richare ririchiko kiniege sago richare ririgo ikomo chigega chinda ndo chati go iteka diama na gochaka go etani omochi yani okonyora na ere gate ne ga tatika kene ke moko ngereza oyo no mga ko na bago itaba gaka okora bakungu bari batekera ne tibuya ani bago itaba sacha baba kweli nje ngo kwareza na bakwara ngataro chikende keraretu lakini gago ikage ko mugambira pimo sacha ri bakora bok iga ko matenga minyoka bwa ngora teke buse toche kwamera nyombo musacha ri minyoka mwa motiro gorogari ga ndore tesika toche kwamera umusacha ri nero kora gento kenge kwana basacha na inu ga more chimaga magotago kore ye korenge taiba muraba mina bana ba minto nanya kimenya tegando chense teribuya na ende na batatinga go konyoro mokungu otata getimo bere na bamuraba mina go sena baibori bao ai jalishi na baba na bora nyore babwata na barabona na bora nyore ko bwate eke kinyongo go chisaba na ba mino wikira karango nyango mokungu na romo ngai ikire koranga no bwate ndamwa mota getego sirio musacho yo lakini rende mono bonsi pimba ko baba go konyoro mokao ase familia ino igata getomo bere nere numweka abasacha batigamba obobisi manyo yunga kwa na kiare manyo yunga bintombiro arabwa to obisi gete bore maega bore tuate abanga dark history na abwa to obisi gete bore maega atata getinga mogo ikananga na abana ba mino andake mbache bamanyo obobisi bwaye bono abi atagetomo bere nere elinda ere bieka anago korageri ige wanchonge anago korageri binsari binabate bati moche mosansore na ende by the way na nyoro oyo monare ante binto ga yanto to bisambe konyabire muturogoro ani kumbe na ere sitaba kakabora bono nene murandi oli gache tebore bwane akanyore bitenya ngebiga baba mbiye gwakara kwa birenta abano bono nto bitongi ngagerete gosine chinsa jama mbose mbona barandi bara bitongi bijieraniga na ende to basako bori biatongi kunga ibiarwe kinki munkerekie mwarara. None of your business. Amina abana banyasai tuama na konyora number 6 ekitu anyoranga to marry is to declare war manyanga abana na babara atoke buo gosemba atoka ekitu number 5 kiareng ekara abana batatoke eyine segi akarta gento keke yani when you marry somebody remember that maybe bana na babara bemba chikotoka na bara beta chikoibora omwanja muna gwakara gento keke kwa manyo amaigo ndoi bwana aba basacha na inu mubwate chikasoroga mukungu karata kaiboreti kwanyara mako masari atinga bwangire koibora aja bano koiborore nko na gim no nyara bana aba bukungu aba bwata abana chinyaroka boka igo konyara bana nyaroka gosensaba tako na gochando mukungu ngonyora bana chira gote mwaso meta na nini nya saa tonge to mutubwenga akiri mo so meta nzi mukamanya musacha na ero korwa abana wana nyotora nga abana baga bamuranga ingo chikorogota kurugaki sinziali Einesegi tuaregire. Number 6, there is no perfect marriage. Nyomate yekeranet. Na raba ntomo na banyomete iga. Nyomate yekeranet na bako nyaro mokungo moya igabwa to musacho ko bwanga nkorerare. Kwa nyoro musacho moya kwa mana konyora gabwa to mokungu kwa mana kolinga no yara ga nyorta bakungu bamweret aba bakungu buya bakungu mbali ko nyomu na basacha baya. Ndoi wana ine. Yani nino ankeni keno nkelibu yarende lakini rende na lakini rende ntuna batole biya ndori biya gake bana tumbi ya tole na bere ngo magaka ntumbi ya tole na bako nyorango mukungu are kieni madamu mujya
Wogo chikonyora gago introduce ya tingo nano musani one rende nakoma na gukuminga kweli tata na enko aremere tu. Lakini ino yo Nyasaye omotonge tananda akamotonge kieni kiaye. Amina. Wana moko na kotosea liga yanga bana hata wesi na nyoro bwate merondo yoka rusi yango aye rongi toko cheke. Igo konyora rire rituko litamba asore. Twama na konyore gento gia saba egiasta na keki gia taba. There is no perfect marriage. Marriage te yere ndonge na bokonyora chika soro chikorete gento kiege. Gotatike gento kenene na koremerani abana ba minto. No koremerani muna ya konyora kwa rusiri moyo takete weita tigata weita enyomo yao na baya arenke ga bana ba Nyasaye nende te yere buya. Twama na konyora number 7. God cannot give you a complete person you may deserve. God cannot give you a complete person you may deserve. Nyasaye tago kwa muno tagetaye. Igago kwa muno era korte gento kiege. Muna aga neti abana ba Nyasaye. Igo itaberana enkeri asore na re yota kerego kora gento kiege. Na re yota kerego bara bara ba minto. Bero ororo igungo arase. Bero aba motingo kongai na barega. Bakungwa nyora bakungwa bayamuna bana chipigi chia chigachana chigo tobogori. Kako gwe pigi goro yo musyo bande kako gwo mogima. Aba muro ari chipigi mo bwata bakangura kinira merari abana bane. Igwa nakikeri tuate banga naki goto kwa baba bakungu tigatwe baya buya. Goko gwe pigi goro kwa gune yanga yawe ngalibuli. Amina. Aina harama ngana manene mbia mono mwaga. Mbia mono sana. Aina harama ngana manene kwa gwe pigi goro bia nanu mwana banda gawe kwa ikarinde buya. Ndo iwana ini. Muna nje tindi ko na pigi ya monto mosinini. Ko ligiri monto ligwerete muna nje. Nandiri tambe era atereri asini ni ike gutacha maguru nsaiki. Ndo iwana ini. Aga kora chikiro cyane ne chinyinge. Tingo ryo bwate chikiro muna nje. Ya bana. Igwa wana na keki togo tebanga Nyasaye tago kwa omuntu ikiranete muno arengereti igago ko omuntu munere bie common nyene akorete gento kieki arengereti. To marry is to take a risk. Number 8. To marry is to take a risk. Ayamanya muno konyoma manyanga sasa uko hali hatari muno konyoma ayamanya oka orali hatari. Ukumbuke sasa kama ni harusi yako, kama ni ndoa yako, usidhani jinsi ambayo mnapendana hapa mnamenana huko nje, hiyo kumenana huko kwa nyumba hakuna. Sasa ujue sasa uko hali hatari. Sasa uko theater. Ukubali hii harusi yako jinsi ilivyo, hakuna ingine ambayo iko salama. Bakungu nyono musacho uko seri, usoro musacho uko tigine. Wanawake simama imara. Fanya biashara wanawake ndio inji. Fanya biashara yako kidogo kidogo, kauze mboga, ukauze samaki, uanda ukauze njugu, ukauze hata nyanya ili uwalee watoto wako na kuwalisha. Amina. Waacha kuachana na mwanaume tena unataka tena pia uone na mwanaume mwingine. Yule mwanaume shida yako nazo zinafanana na Sauli mwenye mumeachana na yeye. There is no perfect man. There is no a perfect woman. All women are the same. Sisi sote tuko pamoja, tunafanana, isipokuwa wewe kama umeonekana mwanaume mwenye akili kidogo, kamlea huyu mwanamke wako jinsi ambayo ni nzuri. Number 9 inasema marriage is not a contract, it is permanent, no divorce. Marriage is not a contract, it is permanent and no divorce. Ndoa sasa kuoana. Remember that it is a permanent issue now. Hiyo agenda sasa imeandikwa chini, minati yake imeingia. Kuoana sasa kama umempata mme, kama umempata mke, wewe jua ni permanent. There is no divorce. Haitakikani watu kuachana. Hata wanaume mnatukimbia. Wale wanawake ambao mmeachwa mko na watoto, bwana yako amekimbia. Wewe kuwa mwanamke mwaminifu, endelea kusomesha watoto wako, endelea kulinda hao watoto wako. Kale kama mwanaume siku katakufa, uamuke na watoto wako, utangulie kwa ile boma na ulie kawaida kama mwanamke yeyote mwenye alikuwa anaishi na mume wake. Amina. Amen. Igogo tingere so endeke ogende gokora gakyo mugakone akinga igwantiga ingora ndendera abana aba 14 years mwana kamenya komo 14 years mwana kamenya komo nkwana komora lakini gokwega so tinge kwende eresendeke gogo ikagogo chana bakenyoro bakubwata bakote atinga mami gakire merari omonene na amanyete na kimurabe ndechintakana na babura kamina bwana ogai gochoko na kwengata aganya ngano tagete gatuoro kinomanyete konyomwa gokumyore. Number 10. Naande yure ya mwali. Number 10 inasema every marriage has a price to pay. Every marriage has a price to pay.
Kila ndoa iko na gharama yake na iko na malipo yake. Wewe ujue kama unapita mnagombana kidogo, kama ni mwanaume ukimwona mwanamke huyu orabokire, yani sio mzuri sana sasa akupendezi, jua sasa hiyo ni deni unaendelea kulipa. Hayo ni malipo. Every marriage has a price to pay. Uwe tayari kama kuna watoto, uwe tayari kama hakuna watoto, uwe tayari mwanaume atasa kukukimbia dakika yote kwa sababu ni mjinga. Uwe tayari mwanamke atasa kuwa magamaga akimbia dakika yote akakuache. Uwe tayari kwa sababu hiyo ni ile vita uliendelea kuweka msingi kwa sababu ulimuoa. Ukiona ni vizuri uishi bure bila kuoa ama uishi bila kuolewa. Amina. Lakini tutaishi kweli? Hatutaishi. Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume tuishi pamoja. Sasa nina mambo ya mwisho hapa inasema, kwa hayo mambo yote katika familia zetu, love one another. Amina. Amen. Tupendane dadangu, tupendane ndugu yangu. Kampende mume wako, kamvumilie mume wako, kamvumilie mke wako, ukampende mume wako. Mtaishi siku nyingi na Mungu atakaporudisha utukufu, ufalme ule tutaurithi. Amina. Amen. Tutaurithi ule ufalme tukiwa sisi zote kama familia moja. Ndio tunasema hilo jambo linasema love one another, train yourself to forgive each other. Jifunze wewe mwenyewe kusamehe. Tujifunze kusameheana ndugu zangu. Abana ba minto mna bana bakungu na batebeti abasacha baito nonya batamire nabona nyana musacho ne naro tegerera mangana aya ama eno iranire nyumba mwaye kairanire gochi chane na gote nga mami ngabere ga kirende na bugete ngarende nga na ikereire ndoche nga yaya byambwatire omusacha ya saba mabere ga korna rinde byonsi yaro konya toyo gogo saba mabere gataringe kwabo mukungu igogo saba mabere ga roso era buo gogo soyo motu ochaka ko gamba muno musacho le buo. Amina. Amangana manena abana banya saa. Haya. Hapa ndio tunapata kwamba jifunze kusamehe. Na mwanamume msamehe mke wako. Na tena mfunze mwanamume kungu muire kona. Mwaresa mangana mororo. Motebyo manyete. Inkonyore mokoire na mama. Inje ngoko eresa. Koikankoro kikerio tana koro. Yori no manyenkie bunde tamereta magunjara. Ogogo kwane go musacha ugonjore chingi kiga. Okoso kinonyo no renga ko mwaka kware ngogo chwate nyasinga pamote kangana akwanekia. Abangwata gete kumwaka rende go noro chana yango kumwegeri kwa lakini go mnoko na kweringa ngabana tiko mga mamio kwanire mnoko na kweringa aki abakungu wawa aba ago korusiga na magoro bakabagara injengo kwa resa ago kongaine gente gabana robana ayeri no rigereria inki kegere torwete mwaho gatika mukaona abana bao okabwati omukunguri magamago tamatisiriruete onye tori omori ndabe gagi inki akongaine taga sinini ngabana kwa mungana go karangire terige nangari naringe chabati akomiere baba abera abakungu baino nane mwabera na abana baino nonde bwense gotoka ase family no monto nde bwensi ogotreaten gweita gosengo itaro monto takwegembera abana banyasa agakora bana bakonyera musacho onyure nonyene nyasore umbono gata to batenga ngo goitara nana bago goita abana baminto ndogwanene lakini na anda musacho nyogotagete gweita tago itomonto eitaye bieka yento kengoro kinganko ekoro kare nko kobwate nko gorokori nko muso kwera ni bwango agara amangana itorusioro ndogwanene lakini kitoko na korigeria abantu ngani njumo rusia ngari igora gakora naye kweiroro bono tigatako na gweturita ni kweita agako garo gweita igoro to kwa yarra abana baminto onye no musacho kwange tagweita. Life is sweet, this life is good. Onye no makungu ogotigira musacho onyo. This life is very smart. You can stay without a woman, you can stay without a husband, because God knows the way you'll be. Igwa abana banyasai egento keno tuoma na konyora ya egento kyo moario ekitogo chigokora abana banyasai inga omone na basiseni ekaratogo chikogendera kwabirana egaratomenya matuka manga sobosibwense. Amina. Amen. No nyora no muntu mogo korakome biashara abana banyasai na gago kwere neribobe aya mwabere motike gochiga bwakore biaya nane nabatebete suka kurwange na mesa yaya songa kidogo mbali ufanye biashara, kwa sababu kuna wanawake ambao wamekuja hapa kwa tano wako na midomo ambayo iko juu. Wewe waachana na yeye, usonge kutoka mbali, kutoka karibu na yeye ili ufanye biashara yako huko kando. Mungu atakubariki na meza yako itabarikiwa, wateja watakuja na utauza vitu vingi katika meza yako. Sasa nawaambia kwamba mambo haya yote ambayo tumesoma 10, wacha uwe tayari kwamba mambo haya yote yatakupata popote pale ulipo. Amina. Nyasaye tako bangenya lirende.
Get the point. Take a step forward.